players semua berkendrung suapo dressing room. Suaba nagliang isar in ajikren family players semua. Ulukan MLA bagi ibarat penbit berpeang banlong ketika penbit pemerintah naik mulai ke tim jogi baru kebelai penbit kebelai penbiang kebelai play hitam hadu penboy ketika di final ya ketika pangiong ke first MLA Cup men's knockout Arhajar Armusan dengan kuah banbun ketinsyu nomor kepor kalaya state badminton impoi ru saka kelamit ketika final football kaba internet kaba isyongkun batru kaba pensmi yang ingin ba borong akan kapor mene wel melejum bi ulang ai ke jisren bat ka kenjam memorandum kaba long strong lan kaba adu kata-kata lomba dei ban ai ke surok pantene nangte na sopian hadu kanomba anong stoy mende kadang yaat na ketika jaga nakwa panetu yapi bangarumi sanun ba namar dengan rumah akan nomba kasurok kapapit kapabiang dengan nangte na sopian kadeka singkelin kami om dengan kwa ban penbena hakmat jompi akan kapor pada kalian jomi ke surga bila konkret ia ka estimate batsen bin sayo ia ka sanction kapa arpu arklur tam pada ya kali kesur kejempi hamil atau nonstoy agama matlo benong bakade kajing perbeda alfa kejoma kalong namar bakade kanong bakanong stoy kade kaway kanong kabarorin nah district headquarter kabalarin tam kajela kejungi batlu kabaton kam tam hatan ni kajuk batkaski kabamita dina kata-kata ngakwa banong yapi kajing kemen kajing skoma jompi jongi akan ikan mokai kadang kembang susu kadang pencit susu akabanda kalian kesorkan ikan bertabat di kum kipat ba kadang kadang stoin konstituensi Parokway ban perbena Ahmad Jompi Bangiadon rengkat kalian kesorkan bagi kipat ba jom kadang stoin konstituensi Parokway Padang bun kiwe mati kam ki bengidangnya sandur rengkat anu MLA Jompi Banangej kem hakin Islam di Banwan Gitna ya kapan pendek ya kiru katung kita sanur mapi di Pajba kam tam ya kan ya distrik headquarter hamne hapot longstoy disesisin suara kun Kayu yang kesam kapong tapi pun samla jongi kidon. Ketika final football ketemu jeruk MLA Jompi kelomba Gimsya Madia Wai lane banbarra ia kiplea nakiwe pat kijaga. Kata ketika wei ke banga itenan. But then kajingila kai mentah ke bedang first half. Ngai kasak kapong bagi kun samla jongi jong kini ke arkeli kisdong jela peni ban ngakwa ban om ba kasak kapong jongi kanang kiu nam ni syakmat kasorka ngakwa ban yathu yapi gidei kabadon dok shibun baka sorkar India kan saplong ru ya katakan national team hamni hapo kanomba shilong bejongi ha usner Arhajar Arfonyo ban ngakwa ban om yapi district sports officer bat kumju ka district administration Parokway kumju ru yakin nokmi kemati jong kan di district go ba ban kit kia ban penslur yaki kun sama di badon ya kapong om tak hakap football hanglei hakiwei kipong ki bapidon Namar baka sorkar benta kapun kre syai ban ai yaki training di baper hala kijong di distrik nang bakila ya kaban sim benta akan dengan national team kaban solong house name Arhajar Arfonyo doble try kerna kun kerku kudok lang yangi barok bat kam tam
Apa kejelam jom MLA jom pi bak Gabriel Walang. Nah kerana sekarang bagi kun samla kentai bat cenderang. Pindia be ya anika sap kapong. Kabab hidai ban peni bat ngangit kemba kasap kapong jom pi hakawe kaski kan kelalo. Irwan. Kapliang ja ya kalawe jompi bakari bakajan rio jogi paro tang ini kenti di bakadian ngai kublai la iki pajba Celer. kublai syahjan